è dhâlem parjhâlânan odi'na manossa, èngghi ta' pas senneng malolo, ta' pas sossa malolo, ta' pas seddhi malolo, ta' èngghi. Bâdâ kala ka'dinto senneng, ma'lè kaulâ sareng para pamèyarsa sadhâjâ ka'dinto asokkor, ta' èngghi. Kadhâng kala kaulâ sareng para pamèyarsa sadhâjâ ka'dinto ditimpa kesedihan yang sangat luar biasa. Ma'lè kaulâ sareng para pamèyarsa sadhâjâ ka'dinto kodhu sabbhâr. Abâli dâ' ka parasaan bhunga, senneng, bahkan rasa cinta, ta' èngghi. Sè sampè' rasa cinta ka'dinto bisa maèlang akal, bisa maèlang kasadaran akal sehatta manossa. Manabi ghellâ', ibu pasèra ghellâ' ka'dissa'? Bahriya èngghi. Anyanyi Laila. Èngghi. Anyanyi Laila ta' èngghi. Luar biasa. È dhâlem kisah Laila ka'dinto, sè ampon biyasa èpèrèng, bâdâ salah satu kisah cinta yang sangat luar biasa, kèng bânnè Laila sè nyanyi ghi' bhuru. Bâdâ nyama Laila bân Qais nyamana. Sè cèpon sè ghi' bhuru, Allah aparèng rasa senneng, bhunga, cinta, sekaligus aparèng rasa seddhi bân rasa sossa. Karna Qais ka'dinto la karè kadhung lebur, la karè kadhung èsto dâ' ka Laila, akhèrra sampè' tergila-gila, ta' èngghi. Sehingga Qais ka'dinto dijuluki dengan Majnun, orèng ghilâ. Apa-napa? Sakèng karna lebur èsto dâ' ka Laila, sehingga apa-napa dalam satu karya syairnya, "Amurru ala diyari, diyari Laila, uqabbilu dzal jidari, dzal jidari." Dalam bahasa bebasnya, sèngko' ketika entar ka romana Laila, padahal Laila ta' bisa keluar akibat cinta yang tidak direstui oleh orang tuanya. Ghâmpang adâ' nèka. Dhâddhi sèngko' coma bisa nyèddhing paghârra malolo. Sèngko' coma bisa nyèddhing tèmbo'en malolo. Sehingga apa-napa yang terjadi, è ka'dimma-ka'dimma bâdâ ghedhung, bâdâ tèmbo' èsèddhing, enga' ka Laila. Enga' ka Laila. Bahkan cèpon sè ghi' bhuru pakè ghedhung èsèyom, "Uqabbilu dzal jidari, dzal jidari." Dhâri sakèng parasaan cinta senneng luar biasa dâ' ka Laila, akhèrra sanajjân ta' bisa apolong bân Laila, apolong bân ghedhung ka'dinto luar biasa bhunga. Nyamana èkoca' Majnun, dâlâ èkaghilâ. Ra-kèra bâdâ è ka'dinto. Orèng sampè' tergila-gila dengan rasa cinta yang sangat luar biasa, na èngghi. Bahkan sampai terkadang manabi dalam bahasa puitisnya seorang pujangga, "Gunung yang tinggi kan kudaki," kan dâ' nèka, ta' èngghi. "Lautan api kan kuseberangi, demi ponapa, demi terro katemmo ka Laila," ca'èpon sè ghi' bhuru, ta' èngghi. Perasaan ponapa cinta senneng yang sangat luar biasa, sampè' maèlang akal sehatta orèng, jhâ' la ghedhung, jhâ' la tèmbo'. Ta' èngghi. Meskipun ta' katemmon bân orèngnga, sè penting katemmon bân tèmbo'en, bân paghârra ka'dinto bhunga luar biasa. Yâ sami. Kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ lebur dâ' ka baginda Rasulullah. Lebur ta' lebur? Senneng ta' senneng dâ' ka baginda Rasulullah? Senneng, lebur cinta yang sangat luar biasa. Sehingga walaupun pautan 1400 tahun yang lalu, tapè tarèsna lebur abâ', cintana abâ', sennengnga abâ', Gembiranya abâ' ka'dinto tidak terbendung, tidak bisa dilukiskan dengan kata-kata. Sakèng asabâb luar biasa cinta sennengnga kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ dâ' ka junjungan Baginda Rasulullah. Maka harapannya, è dhâlem bâdâna bulân Molod, umat Islam merayakan kelahiran Baginda Rasulullah. Bersukacita, gembira ria, mènangka sobung polè menandakan bahwa kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto senneng, sangat cinta yang sangat luar biasa dâ' ka junjungan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi. Ponapa polè misalkan la ampon ngaonèngè, ghellâ' bâdâ partanya'an, è bilâ Rasulullah lahir bânnè ka'dimma ta' ènggi? Bahwa Rasulullah ka'dinto lahir è arè Sennèn tangghâl 12, ta' ènggi? Bulân Rabiul Awal, taon ghâjâ, sè èkoca' taon ghâjâ. Ka'dinto maropakan èkacarèta, èterrangngaghi sareng para kèyaè, sareng para ustad, mènangka ma'lè sajân semma' atèna kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, sajân lebur, sajân senneng dâ' ka junjungan Baginda Rasulullah. Mèla dhâri ka'dinto bânnè coma cokop lebur senneng dâ' ka Rasulullah, mengetahui kapan lahirnya, è bilâ rembi'in, è bilâ lahirra, tapè ngèrèng perjalanan sejarah kehidupan Baginda Rasulullah ka'dinto kodhu abâ', kodhu ngaonèngè. Termasuk lalampa-lalampa sè saè, akhlak-akhlak sè saè. Èngghi ka'dinto kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ kodhu ngaonèngè bân kodhu toro'. Karena Rasulullah ka'dinto di samping tujuan aparèng basyira wa nadhira, aparèng kabhâr bhunga bân kabhâr sossa, bukan Rasulullah ka'dinto liutammima makarimal akhlak, kaangghuy masamporna akhlak. Akhlak sè saè, kadhi ponapa akhlakka rèng binè' dâ' ka orèng lakè', kadhi ponapa akhlakka orèng sè lakè' dâ' ka binèna, kadhi ponapa akhlakka ana' dâ' ka orèng seppona, kadhi ponapa akhlakka orèng seppo dâ' ka ana'na, kadhi ponapa akhlakka morèd dâ' ka ghuruna, kadhi ponapa akhlakka ghuru dâ' ka morèdda, kadhi ponapa akhlakka tatangghâ dâ' ka tatangghâna, kadhi ponapa akhlakka kanca dâ' ka kancana. Ka'dinto Rasulullah ampon menggambarkan yang sangat luar biasa. Orèng binè' ta' ollè bângal ka sè lakè', ta' ènggi, Bu? Yâ, orèng lakè' ta' nèng kejjam dâ' ka sè binè', ta' ènggi, Pak? Sehingga terbangun sakinah mawaddah warahmah. Ampon sudah banyak penjelasan oleh para ulama bahwa orèng binè' sè èkoca' orèng binè' soleha ka'dinto bânnè coma raddhin mowana, ta' ènggi. Terkadang bânnya' orèng binè' ka'dinto raddhin mowana, tapè cerèmè ka sè lakè'. Bâdâ sè aghâ' nèka, Bu? Pas bânnya' dinna' rèya. Mowana raddhin, tapè cangkolang ka sè lakè', cerèmè ka sè lakè', bângal ka sè lakè', insyaallah manabi majlis mahar, sobung orèng binè' sè dhârâka, sè bângal ka sè lakè', ta' ènggi, Bu? Lambo', bâdâ orèng binè' nèka bângal ka sè lakè'. Bahkan, dhâri sakèng bângalla ka sè lakè' ka'dinto sampè' sè lakè' èkoca' orèng ghilâ. Èkoca' orèng, sèra mon orèng Madhurâ misalkan ngoca' ka sè lakè' ngoca' orèng ghilâ, tadâ' sè bângal, ta' ènggi, Bu? Pasèra ka'dinto ma' ghi? Lambâ' rajina Nabbhi Nuh. Lambâ' rajina Nabbhi Nuh. Karna bâdâ duwâ' orèng binè' sè tergambar dalam Al-Qur'an, sala sèttongnga ka'dinto. Allah adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Daraballahu mathalan lilladzina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. Kanata tahta 'abdaini min ibadina shalihaini, fakhanatahuma, falam yughniya 'anhuma minallahi syai'a, wa qila udkhulan nara ma'ad dakhilin." Al-Qur'an menggambarkan dua tipe seorang perempuan yang sè bângal ka sè lakè', durhaka ka sè lakè', cangkolang ka sè lakè'. Sè duwâ' orèng ka'dinto bahkan rajina saorang nabi. Pasèra ca'èpon sè ghi' buru? Rajina Nabi Nuh bân rajina Nabi Lut. Rajina Nabi Nuh ka'dinto nyamana Wahilah. Wahilah. Nèka ngoca' ka Nabi Nuh, "Taqulu qaumahu innahu majnun." Bânnè ghilâ laè' kowis ca'èpon sè ghi' buru la, ta' ènggi. Nèka rajina Nabi Nuh sè anyama Wahilah apidato apangomoman dâ' ka kaomma Nabi Nuh bahwa Nabi Nuh ka'dinto saorang orèng sè ghilâ. Apa-napa ma' ta' èkoca'na orèng ghilâ? Karna Nabi Nuh ka'dinto sareng Ghustè Allah èpakon abâdhi kapal bân posisina parappa'na mor-nèmor. Bân bânnè è pèngghir tasè'. Biyasana mon orèng aghâbây kapal, aghâbây parao ka'dinto è ka'dimma? È pèngghir ta? Nèka Nabi Nuh parappa'na mor-nèmor bânnè è pèngghir tasè', karna sakèng samata-mata ka pakonna Ghustè Allah, akhèrra Nabi Nuh ka'dinto abâdhi kapal. La bi' rajina sè ta' iman ka'dinto èkoca' Nabi Nuh orèng ghilâ. Iyâ torèna ghâllu. Jhâ' parappa'na mor-nèmor è ka'dinto aghâbây kapal ghâllu. Conto. Mon ta' sakèng parèntana Ghustè Allah, kan ta' kèra aghâbây, ta' ènggi. Tapè lagi-lagi ca'èpon sè ghi' buru karna orèng binè' sè anyama Wahilah ka'dinto ta' iman dâ' Ghustè Allah, cangkolang dâ' ka Nabi Nuh, ta' iman dâ' ka Nabi Nuh. Akhèr Nabi Nuh ka'dinto pas èkoca' ghilâ. Naudzubillah. Sèttongnga rajina Nabi Lut, asmana Wa'ilah. Nabi Lut ka'dinto ta' langkong sakedhik carèta. È kaomma Nabi Lut ka'dinto orèng lakè' lebur ka orèng lakè'. Dhâddhi, pada waktu ketika Malaèkat Jibril namoy dâ' ka Nabi Lut, "Tadullu qaumahu idza nazalu bihi lailan bi iqadin nar." Malaèkat Jibril sè aropa orèng lakè' theng-ghântheng ka'dinto ketika namoy ka dâlemma Nabi Lut parappa'na bâkto malem, bi iqadin nar, maka rajina Nabi Lut ka'dinto ngodhi apoy èparabâk sebagai tandhâ kodhâ dâ' ka kaomma bahwa è dâlemma Nabi Lut ka'dinto bâdâ orèng lakè' theng-ghântheng. Manabi rabu bâktona naharon, yang siang, bitadkhin, kokos, èparabâk, èpakatas, èpatèngghi, sebagai kodhâ tandhâ bahwa è dâlemma Nabi Lut bâdâ tamoy orèng lakè' theng-ghântheng. Ka'dinto tipe orèng binè' yang kemudian sareng Ghustè Allah mendapatkan bhântona Ghustè Allah, mendapatkan sèksa'anna Ghustè Allah, meskipun seorang istri Nabi, karena cangkolang dâ' ka sè lakè', bângal ka sè lakè', ta' iman dâ' ka Nabi Nuh, ta' iman dâ' ka Nabi Lut, akhirnya mendapatkan siksaan dâri ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, binè-binèna kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ èpadhâddhiyâghi orèng binè' sè solehah. Amin, Allahumma amin. Dhâddhi jhâ' cangkolangan ka sè lakè', ta' ènggi, Bu. Jhâ' kabângal, jhâ' sampè' cangkolang ka sè lakè'. Ènggi, ta' ènggi? Ènggi. Rasulullah ka'dinto pernah èmatorè pertanyaan oleh sala sèttongnga sahabat, "Ya Rasulullah, ayyun nisa'i khairun?" "Ya Rasulullah, pasèra orèng binè' sè soleha ka'dinto, Ghustè? Pasèra orèng binè' sè bhâghus ka'dinto, Ghustè?" Ponapa jâwâbbhâ Rasulullah? "Al-mar'atul lati tasurruhu idza nadhara wa tuti'uhu idza amara." Bâdâ duwâ' tipe orèng binè' arèya sè bhâghus. Sè partama, allati tasurruhu idza nadhara, mon bâdâ orèng binè' nyabâs bi' sè lakè', menampakkan wajah yang berseri-seri, menampakkan wajah sè bhunga, tidak menampakkan wajah sè seddhi. Tidak menampakkan ca' Madhurâna, mon èjhelling bi' sè lakè', alèssa sè binè' ta' makerso', dâ' nèka ta' ènggi. Alèssa sè binè' ta' napa ta' ènggi? Ta' macampo alès. Menampakkan wajah yang berseri-seri meskipun lesso seumpama, marè asa-sassa, marè amassa', "Lè', Lè'," misalkan èolok bi' sè lakè'. "Apa bhâi, Ka', ya engko' lesso ngadhep dâ' ka sè lakè', sennyom dâ' ka sè lakè', alhamdulillah." Bâdâ rèng binè' model aghâ' nèka tèngghi ka'dinto. Parappa'an marè ngarè', marè sa-sassa, marè sa'-massa' èolok bi' sè lakè', nyom-sennyom ka sè lakè', alhamdulillah. Malarat, ghi. Iyâ, panoro' Majelis Haramain, Pa'. Tèngghi. Panoro' muslimatan. Sè essèna muslimatan ka'dinto pastè èpadhâddhi nyajhâr dhâddhi orèng binè' sè solehah. Tèngghi. Panoro' Majelis Haramain, jhâ' pon sakè', pur. Dhâddhi mon ngabâs, entar, bâdâ neng sèttèna sè lakè', jhâ' ngot-maserngot alèssa. Tèngghi. Sennyomè ka'issa' tèngghi. Alhamdulillah. Nèka sè partama, menampakkan wajah yang berseri-seri dâ' ka sè lakè'. "Wa tuti'uhu idza amarah." Mon nabi bi' sè lakè' èkon-pakon, manabi bi' sè lakè' èro-soro, langsung èkalako. "Lè', tang tabu' ma' aromasa rot-cerrot, Lè'," sè saompama. Sè binè' pangartèyan, dhuli entar ka dâpor, aghuring tahu, aghuring tellor, alhamdulillah. Nèka orèng binè' sè saè. "Lè', mayu maso' kamar," misalkan. "Apa, Ka'?" "Engko' mènta kerrèk, salagghu engko' alako." Tèngghi. "Salagghu molong bhâko, samalemma ghi' nyèksèk bhâko." Tèngghi. "Satèya engko' mènta kaès ka bâ'na, Lè'." Maso' ka dâlem kamar èkaès, alhamdulillah. Pas ngoca' sè lakè', "Engkong, Lè'. Engko' salama apolong bân bâ'na polowan taon, setia sehidup semati bân bâ'na, Lè', alhamdulillah. Lè', sèngko' biyasana bân ghi' lagghu aroko'. Biyasana to-mato'na orèng aroko', Lè', bâdâ bhârengnga." Tèngghi, Pa'. Napa bhâreng biyasana, Pa', orèng aroko' nè? Kopi. Mangkat sè binè' ka dâpor, mettè' kompor, tèngghi. Ngandel aèng aghâbây kopi, alhamdulillah. Nèka orèng binè' sè menurut versi baginda Rasulullah, bânnè coma orèng binè' sè raddhin mowana, sè glowing mowana, tapè bângal ka sè lakè' ta' maso' ka dibâ sanèka. Tapè meskipun dengan wajah yang pas-pasan, bi' sè lakè' èsoro, bi' sè lakè' èpakon, èpakon adin-ladin, èpakon aghâbây kopi bân sè laèn atoro' dâ' ka sè lakè', insyaallah sè lakè' bhunga, ta' bhunga, Pa'? Saompama sampèyan, Pa', andi' binè raddhin, mowana glowing, nyaca mangghâ' radio rosak, ra-kèra bhunga apa napa bhunten sampèyan, Pa'? Tapè meskipun dengan wajah yang pas-pasan, ka sè lakè' nyem-sennyoman. Tèngghi. Adâ'-beddhâ' è adâ'na sè lakè', aom-ro'om è adâ'na sè lakè', sè lakè' nekket dâdâ. Alhamdulillah, tang binè ma' adâ' iyâ kana' cè' bhungana, tèngghi, Pa'. Bhunga ta' bhunga, Pa'? Bhunga. Iyâ, mon terro raddhinna, Pa', pèssèna bhâkon kabelli skincare, tèngghi. Mon terro glowingnga sè binè', mellèyaghi beddhâ'. Mellèyaghi beddhâ' kilowan ka'issa'. Iyâ kan, mon lambâ' osom beddhâ' kilowan, tèngghi, Bu. Nah, coba tanya'aghi ka ibu sè nyanyè ghi' bhuru ka'issa'. Lambâ' nèka sobung sè anyama beddhâ' skincare glowing-glowing ka'issa'. Mon abeddhâ' ngangghuy tanang teppa'aghi dâ' ngamowana, tèngghi. Apa-napa ma' lambâ' glowing, jhâ' lambâ' tadâ' lampu, dhâddhi sè tèra' nèka mowana, tèngghi. Samangkèn ka'dinto di samping tèra' mowana ghi' tèra' dâri pencahayaan lampu. Alhamdulillah. Dhâddhi ngèrèng padhâddhi orèng binè' sè raddhin lowarra, raddhin dâlemma. Tèngghi, Bu. Karna ketika la ampon raddhin lowar dâlem, insyaallah bisa abhâktè dâ' ka sè lakè'. Ta' bângal bân ta' cangkolang. Mangkana dhâbuna Rasulullah, "Idza shallatil mar'atu khamsaha, wa shamat syahraha, wa hafidhat farjaha, wa atha'at zaujaha." Sapa-sapa orèng binè' majlis mahar, asolat lèma bâkto, apasa bulân Ramadan, menjaga kehormatannya, abhâktè ato'at ta' cangkolang dâ' ka sè lakè', maka èdhâbuwâghi, "Maso'aghi sowarghâ dhâri bâng-labâng ka'dimma bisaos." Samoghâ teppa' dâ' ka sampèyan kabbhi, Bu. Amin, Allahumma. Sè ka'dimma bisaos. Dhâri bâng-labâng sè A, sè B, sè C, pèlè. Sè penting asolat lèma bâkto, apasa bulân Ramadan, menjaga kehormatan, abhâktè dâ' ka sè lakè', ato'at dâ' ka sè lakè', ta' cangkolang dâ' ka sè lakè', maso' dhâri bâng-labângnga ka'dimma bisaos. Pèlè, sè penting empa' ka'dinto syarat dilakukan, insyaallah sampèyan sebagai orèng binè' èpadhâddhi orèng binè' sè molja, orèng binè' sè paraddhu, sè tèngghi pangkat mongghu ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Sè lakè' sè ka'dinto. Sè lakè' ka'dinto luar biasa pengorbanannya. Mangkat ghi' lagghu molaè lem-malem, ta' ènggi, Pak? Mèlana dhâri ka'dinto Rasulullah adhâbu, "Man amsa kallan min amali yadaihi, amsa maghfuran lahu." Sapa-sapa orèng lakè' mangkat ghu-lagghu dhâri romana, entar molong bhâko, entar alako, entar akasap, entar ka ghudhâng, entar ka talon, molaè dâpa' marèna asar ka roma tang-maltang lesso, ta' ènggi? Maka lessona ka'dinto dhâddhi panebbhus dusana orèng lakè'an ghellâ'. Lessona sajân ponapa nambâi pangkat, lessona ngaollè pangaporana Ghustè Allah Subhanahu. Yâ bi' sè binè' kèng tarè, Ka', ma' acora'an bân cè' lessona, Ka'. Mara, Ka', ju'-toju' èpeccèttaghi bi' sèngko', Ka'. Bâdâ sè pangartèyan aghâ' nèka rèng binè'. Teng-dâteng lesso alako. Sabinè' teng nyoro teng kèya so'omana ghâllu. Yâ tadâ'. Ta' sakinah mawaddah warahmah mon aghâ' nèka. Mon sè lakè' parappa'na lesso, sè binè' kèng tarè, Ka'. Sènnyom mè' ka'issa. Engko' mon bân bâ'ân, Ka', ella luar biasa. Wa' engko' tang mas kabin bi' bân sè bherri' saparangkat alat solat ro, Ka', sampè' satèya apolong saghâmè' taon, Ka', bi' engko' pagghun èangghuy abhâjâng, Ka'. Meskipun dâlâ bung-ambung, meskipun dâlâ ker-palekker bi' sèngko' èangghuy abhâjâng sakèng èsto bân tarèsna ka bân, Ka'. Sè lakè' ta' pangartèyan aghâ' nèka, teng. Ta' tomanè mellèaghi, ro. Coma ngèdingngaghi curhatta sè binè' malolo. Padahal sè binè' acurhat ma' kèng mellèaghi roko. Iyâ marèn mellèaghi roko, mellèaghi emmas, Ka', kandhâ' nèka ca' Madhurâna kèng ta' ngoca' ka sè lakè', teng. Bhâko la alhamdulillah hasèl ènggi, yâ, Pak. Semoga barokah, amin, Allahumma. Pas ngajhâk ka sè binè' mangkat ka Pellenga'an, Lè'. Mayu noro' engko' sakejjhi', Lè'. Entar ka pasar, ta' ènggi? Apa, Ka'? Adâ' kèng terro mabung ambân, Lè'. Engko' salama apolong bân-bân ta' toman mellèaghi sè nèng-konèng sakalè, Lè'. Satèya hasèl bhâko mayu noro' ka pasar. Mènta bârâmpa kilo bâ'ân kandhâ' nèka bi' sè lakèna, Lè'. Mon emmas sampè' sakilo, la tèng entar ka Majelis Haramain abâk tèmbhâng salajâ. Ta' ènggi? Iyâ jhâ' sakilo, Bu', èangghuy èkaghellâng. Bi' kancana arapa bân, Bu', ma' tèmbhâng, Bu', tao, Lè'. Yâ engko' abâk berrâ' salajâ kandhâ' nèka, ta' ènggi? Iyâ jhâ' la emmas sakilo, alhamdulillah, dhâddhi ka'dinto. Parjuwangan sè lakè' parhatèyan dâ' ka sè binè', ènggi dâ' sè binè' kodhu pangartèyan dâ' ka sè lakè', maka akan tercipta sakinah mawaddah warahmah cèpon sè ghellâ', rasa cinta penuh kasih sayang yang terbangun dalam rumah tangga, bân ka'dinto harapan arebbhâ sakabbhiyânna orèng sè akaluwarga, arebbhâ sakabbhiyânna orèng sè andi' binè, arebbhâ sakabbhiyânna orèng sè andi' lakè. Pasèra bi' saos ka'dinto. Ta' sè polana panjhennengngan, ta' posalan sè dâteng sadhâjâna harapannya ka'dinto pangarep è dâlem rumah tangga sakinah mawaddah warahmah. Ganti-ganti mic. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Lanjut ènggi. Ghi sampè' lanjut-lanjut ghulâ palèmana kandhâ'. Lesso ta' lesso? Tebbhâs lessona ka'dinto manabi along-polong ngaollè rahmatta bân pangaporana Ghustè Allah. Rasulullah pan adhâbu è dhâlem sala sèttong hadis, "Inna lillahi malaikatan yatufuna fit turuqi yaltamisuna ahla dzikri." Rasulullah ka'dinto pan adhâbu bahwa Allah ka'dinto ngaghungè malaèkat yang bertugas neng parempatan, neng partellon. Ponapa tugassa? Yaltamisuna ahla dzikri, nyarè majelis dzikir, nyarè majelis sholawat, nyarè muslimatan, nyarè koloman. Èlaporraghi dâ' ka ajunan Ghustè Allah, "Ghustè, abdhina ampon mangghi kabulâna ajunan sè along-polong sèttong majelis, majelis dzikir, majelis sholawat, sè essèna yumajjisunaka wa yukabbirunaka, sè essèna amojhi ajunan, angagungngaghi ajunan," dhâbuna malaèkat. Pas kemudian Ghustè Allah mator dâ' ka malaèkat, "He malaèkat, apa sè èkaterro bi' tang kabulâ sè along-polong neng majelis Haramain?" Bahasa ghâmpang. "Korang parèksa, Ghustè, tapè ommat kabulâna ajunan ka'dinto lako nyebbhut sowarghâ. Padahal ta' ngaonèngè jhâ' bâdâ sowarghâ. Jhâ' è bilâ sowarghâ ka'dinto ta' ngaonèngè, tapè cè' terrona terro maso'a ka sowarghâ. Apa sè èkatako' bi' tang kabulâ jârèya malaèkat? Korang onèng, Ghustè, tapè kabulâ ajunan aserro terro èpasalamet dâri narakana ajunan." Dhâbuna malaèkat mator dâ' ka ajunan Ghustè Allah. Ponapa sè ampon ka'dinto malaèkat mator akadhi ka'dinto? Maka Allah adhâbu, "Usyhidukum anni qad ghafartu lahum," dhâbuna Ghustè Allah. "Wahai malaèkat, saksè'è bi' emba'an, yâ, tang kabulâ sè akompol è dhâlem majelis Haramain, bi' sèngko' satèya èsapora dhusa-dhusana." Amin, Allahumma. Yâ, tantona dhusa-dhusa kènè', tèngghi, Bu. Dhusa-dhusa kènè'. Mon dhusa sè abâk rajâ'ân, ka'dinto kodhu atobhât sè ongghu-ongghu dâ' ka ajunan Ghustè Allah. Mon dhusa yang berhubungan kalabân manossa, pernah arasanan, pernah ala-nyala, pernah du-ngaddu, dhuli tamoy pèntaè sapo? Karna ka'dinto mènangka haqqul adami. Mangkana dhing la to-pèttona, mon bâdâ orèng manènggal, dhân ghulâ tor kadhâng sambutan mewakili sohibil musibah, tor kadhâng manorholis. Bâdâ sambutan manabi yang berkaitan kalabân haqqul adami. Sala sèttong haqqul adami ka'dinto andi' sala dâ' kapadâ manossana. Pernah la-nyala, pernah arasanan, pernah du-ngaddu, pernah afitna'an, dhuli kèntarè, dhuli mènta sapora, tako' sampè' ajhâlla kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto dâpa' dâ' ka kaulâ sadhâjâ. Ta' ènggi, Bu? Tanto manossa ka'dinto tor kadhâng tanpa disadari, arasanan bhendher ènggi. Afitna'an, tor kadhâng sè ghâmpang ka'dinto manabi la lè'-sellè', along-polong. La mo-temmo abhânta abâlâ tatangghâ, ta' ènggi, Bu? Lom-koloman, ata'-bhânta'an, mo-temmo la abhânta kajhubâ'na tatangghâ. Nèka tor kadhâng sè tanpa disadari, maka dâri ka'dinto ngèrèng lisanna kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto jâgâ raksa'aghi ma'lè ta' tomèbâ dâ' ka hal-hal sè èlarang sareng syariat. Ponapa ca'èpon saghi' bhuru, jhâ' pasampè' arasanan, jhâ' pasampè' du-ngadduwân, jhâ' pasampè' ponapa afitna'an, jhâ' pasampè' adhâbu-dhâbu bahasa-bahasa sè kemudian bisa anyakè'è dâ' ka orèng laèn. Manabi lebur senneng cinta dâ' ka Rasulullah, maka kodhu buktèyaghi ponapa-ponapa sè ampon èparènta èpakon sareng Rasulullah ka'dinto kodhu kalako. Manabi membuktikan cinta senneng ongghu dâ' ka Rasulullah, ponapa-ponapa sè èlarang sareng Rasulullah ka'dinto kodhu jhâu. Kodhu jhâuwi. Mèla dâri ka'dinto dhâbuna ulama, dhân kaulâ serrèng mator, "Man idda'a hubban Nabi sallallahu alaihi wasallam min ghairi ittiba'i sunnatihi fahuwa kadzdzab." Sapa-sapa orèng sè ngako lebur cinta senneng dâ' ka Rasulullah, tapè ponapa sè èparènta ta' èkalako, Ponapa sè èlarang justru sè èkalako, fahuwa kadzdzab, maka orèng jârèya tamaso' lècèk lebur dâ' ka Rasulullah, maka orèng jârèya tamaso' co-ngoco, ghendhâk cintana dâ' ka Rasulullah. Mon ponapa sè èparènta ta' èkalako, ponapa sè èlarang justru sè èkalako. Dhâddhi, ketika kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto pong-pong bulân Molod, ingin membuktikan bahwa abâ' ka'dinto betul-betul lebur senneng cinta dâ' ka Rasulullah, di samping iktsarus sholati alaihi, lebur mabânnya' maca shalawat, ittiba'u sunnatihi, èngghi ka'dinto ngèrèng lalampa-lalampa kon-pakonna dâri baginda Rasulullah sallallahu alaihi. Manabi la ampon lebur bânnya' maca shalawat, manabi la ampon lebur ngalakonè ponapa sè èparènta, lebur ajhâuwi ponapa sè èlarang, maka harapan besar paghi' è ajunanna Ghustè Allah, kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto ngaollè syafaat dâri baginda Rasulullah. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Karna shalawatta kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto èpadâpa' sareng malaèkat. Inna lillahi malaikatan sayyahina fil ardi yuballighuni min ummatis salam. Saongghuna malaèkat Allah ka'dinto dâ' sakabbhina kabulâ ommatta Rasulullah sè maos shalawat bân maos salam dâ' ka Rasulullah, ka'dinto èpadâpa' dâ' ka Rasulullah. "Ghustè," dhâbuna malaèkat jhâ' sakèng bhâsa bebassa, "kabulâna ajunan Majlis Haramain, maos shalawat bân salam dâ' ka ajunan," èpadâpa' dâ' ka Rasulullah sareng malaèkat, èngghi. Mèlana dhâri ka'dinto ngèrèng, èpon sakè' buru, pong-pong bulân Molod, di samping lebur mabânnya' maca shalawat, lebur ngamallaghi ponapa sè èpakon bân sè èparènta, bân lebur ajhâuwi ponapa sè èla. Harapannya ca'èpon sè ghellâ', malè abâ' èako, malè abâ' ollè anggheppan, malè abâ' ollè syafa'atul uzma-èpon ajunan baginda Kanjeng Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè palèng terakhir, samoghâ'â kalabân bâdâna papangghiyân è sa'at malem mangkèn ka'dinto, kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, bân sadhâjâ kalowargana kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, wabil khusus sahibil hajah, Tarètan Anwar, Tarètan Muhammad Zahri, Tarètan Abdurrahman, Tarètan Ihsan, bân sadhâjâ kalowarga bessa'èpon, sè andi' panyakèt èangka' sadhâjâ panyakètta. Sè aghuna'an otang èangka' èparèng dhuli nyerra dhâri otangnga. Sè atanè, sè akasab, sè adhâghâng, sè alako, sè marantau, èparèngana bârâs salamet, tekka hajhât dhunnya bân akhèrat, èparèng lancar, ghâmpang bân barokah rezekkèna. Sè aghâdhuwân pottra bâdâ dâlem pandidikan, sè asakola, sè ngajhi, sè mondhuk, èparèngana ngaollè èlmo sè bânnya', sè barokah, sè manfaat. Èdhâddhiyâghi ana' sè solihin, sè solihat, èdhâddhiyâghi ana' sè sukses, ontong, bhâjjhrâ, salamet è dhunnya sampè' dâ' ka alam akhèrat. Èdhâddhiyâghi ana' sè bisa majembhâr, mabhunga, masenneng dâ' ka sadhâjâ kalowargana, dâ' ka sadhâjâ ru-ghuruna, wabil khusus bisa masenneng dâ' ka orèng seppo duwâ'ân. Amin, Allahumma. Bân samoghâ kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ èdhâddhiyâghi kabulâ Ghustè Allah sè istiqomah dâlem kabhâghusân, istiqomah dâlem pangabhâktè dâ' ka ajunan Ghustè Allah, bân samoghâ èparèng lanjhâng omor, berkat omor, bân samoghâ èparèngana husnul khotimah sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Mungkin saka'dinto pamator, karna ampon bâtes bâkto cèpon jam 11. Dhâddhi, manabi tibâ ghellâ' ka'dinto bânnya' ghâjâ'ân bân katerrangan-katerrangan bânnya' sakalèro, nyo'on pangapora ta' èngghi. Malar mandhâr papangghiyân è sa'at malem mangkèn ka'dinto samè dhâddhi tandhâ bisa along-polong paghi', bisa nyabis dâ' ka ajunan baginda Rasulullah è sowarghâna Ghustè Allah. Amin, Allahumma amin. Saka'dinto pamator, korang bân lebbina nyo'on pangapora. Al-haqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.